жек көрдік, сүйдік, жалықтықтағы сезімді сонша тез кештік. Жолықпау үшін жолықтықтағы кездеспеу үшін кездестік. Ақ бұлтымедің, өтпелі менің, болмадым бәлкім бейкішің. Жек көрмеу үшін жек көріп едім, сен сүймеу үшін сүйіпсің. Керексіз құлдай ешкімге бүгін, дерексіз жырлар жазамын. Өстім бе әлде, өштім бе күнім, ол менің ғана азабым. Жолықшы, енді жолықпаймын ғой, тыңдарсың бәлкім жат әнін. Жалғыз қалудан қорықпаймын ғой, жалғыз қалғанын батады. Қайырлы таң, қазақ елі!